kakak. Itu apa? Ayam bukan sih? Iya adek, ini ayam tapi warna pink. Loh kok ayamnya warna pink sih? Iya dong, bagus kan? Nih, jelinya juga warna pink. Ih kok warna pink semua sih kak? Iya, kakak itu lagi challenge makan serba pink dek. Kamu mau ikut nggak? Ikut, aku soalnya suka warna pink. Tunggu dulu, like dulu sama subscribe dulu videonya dong. Oh gitu, oke adek suka pink jadi aku pasti bisa like. Teman-teman kalian suka warna pink nggak? Aku suka banget. Ayo kita like dulu. Ting ting ting. Tuh, aku bisa like soalnya aku suka warna pink.